Ya. Selamat kitai betemu baru bala mayuh. Nyalai aku ke sekali tu nya datai baru ka baka selama deka nampung ensera Telajan ba tusun ti kelima. Nyadi dulu agi ari tu kita udah ninga ka Telajan tu nyau pemuas iya ke bejalai iya nya tadi lalu datai ba menua antu Kok Lir. Da kachau antu Kok Lir gia dia tang nasit gia nya tadi bisi mai batu gamang ke diberi aki iya antu separuh nya. Nyau rari ga bala antu Kok Lir nya tadi nya alai mindah baru ga Telajan ari menua antu Kok Lir nya taun tadi nyau bejalai mega iya. Nyau pepuas tadi iya pan nyau datai ba tempat siti datai dia iya nya hari pan nyau pemanah iya hari Telajan pan lalu ngetu ka ngintu diri semua. Udah iya ngintu diri udah makai udah semua indah. Lalu mupuk mega iya bejalai baru tudah Telajan tu tadi. Nyau kelama-lama bulan nyu nandan da langit taun nyu nampun da bukit iya ke bejalai nyen tadi dia dia nya kira ke disebut kitai nya nyu bebulan pia megi iya udah uhh meleka ka menua. Sida iya di Batang Panggau ninggal ke menua entu ku lir nya baru iya nya tadi lalu datai ba menua Batu Nyagu betangkal tangga lumut bebalut mesai rusa nya ga menua aji ke berani tau tenung Raja Suka Remaung. Lalu niki mega Telajan nengah gerugu Batu Chanai bekedinggai baka penyambang rumah panjang tiki iya sehari-hari nya kira ngalih limpas hari iya penyu datai da tuchong. Iya lalu ninjau menua ari nya lalu tepeda ka rumah orang sebuah buah. Langkau dugau-dugau sebatang sepintu lawang di baruh tingkah batu. Uhh ka ngumbai nya rumah antu, rumah jelu. Nemu nya nama-nama kini rumah nya lagi. Sigi ku ti ke rumah nya enda ku peduli sapa orang ke empu pia ku ati Telajan. Lalu nurun mega iya ke baruh agi nengah tingkah batu nya tadi. Nya baru iya lalu datai ba jalai orang lalu nurun agi ari nya, nya baru iya nya datai da penaik orang. Iya pan lalu mandi berunsut aki bebuai miang dah mandi apai indah iya pan lalu begari. Dah tembu iya begari iya lalu tangkin iya ga nyabur jengkau iya ga sangkuh japai iya ga terabai. Nya baru iya lalu nguyang ke pejalai diri ngagai panti landi enggi orang nya dia tadi. Peda kenu bejabung ke buk galung bauh gelegetang. Tiang lalau da peda iya baka dugau antu pala. Apu berani orang tu ditu. Ku ati iya. Udah nya baru iya nanya ke penyadi rumah. Kati lalau badau kita tu tau diram tau diremi. Kati tangga laka kita tu tau ditunjan tau ditiki. Enti mali padah ke mali endur kaki aku bekenji pulai ke ai. Enti jadi padah ke jadi ngambi kaki aku bekenji. Nunjan niki? Pia ku tanya Telajan ari tengah laman sambil iya merening ngagai mua langkau kin. Tangkat murai indu ada nyenguk ari mua empelua lalu peda ka Telajan dia iya lalu nyaut jadi jadi rumah pandak kami tu enda kala dentak rembak pagar api. Rumah panjai kami tu enda kala nentak tambai penti pemali. Pala tangga enda kala diperaka bangkai pemati. Apuu lalu lalu anak aku Telajan nempa bukit tumpur achur nyadi emperan lalu anak lalu. Pia ku jaku orang ina orang indu nya tadi. Orang indu lalu beguai nganchau tikai lalu ngambi sarang pinang sarang insap lalu anjung bai iya keruai. Au datai kenu Telajan da rumah nya tadi lalu dengkah ke iya mega ema iya lalu dikait ke iya mega nyabur lalu ngaran ke iya ga sangkuh pangai ke iya ga uhh terabai iya udah nya baru iya lalu duduk. Seduai iya pan lalu berandau sereta indu nya tadi lalu madah ke nama diri. Nya alai nama iya da sebut iya nya tadi endo sebunsul luli kapas seketau rambu emas. Iya madah kediri udah jadi enggau apai iya keling lebuh iya ke belelang mansa menua nya suba. Nya alai udah nya tadi angkat ngurai indu lalu nyau tama ke bilik. Iya perlu berapi ke surung kaki surung jari asap melap datai da para asi dirara asap melap datai da sadau asi pan mansau. Baka jamah indu ira panggau tu. Udah nya baru iya perlu berenah makai. Sungkit iya asi lenggi-lenggi baka menyaung bukit setuga. Tuang iya lauk baka kerapa nanga tisa. Udah iya tembu berenah makai iya perlu ngangau ke telajan makai. Makai anak. Makai anak ku Telajan. Makai bujang makai. Pia ko indu nya bejaku. Nya alai lalu tama mega kenu Telajan lalu duduk makai. Makai asi sesuap lauk sekerat nyu kenyang mega iya besayang suyung. Lalu bebasu kenu iya nya tadi munyi terutu kajang betuntung. Tengkurup munyi ke ngusak perundut gempung gerunung. Da nya iya parlu dasuh indai iya duduk da bilik dulu nganti iya tembu naruh semua perengka pemakai. Aaa udah indai iya tadi tembu ngadu ke utai iya perlu ngulih kai tuak. Peda kenu ngenjing mili ili penuh mua pasu besai lalu ditantai ke iya disua ke iya ke telajan. Aaa enda chechamang lalu dihirup telajan dinga kenu ada gurung-gurung ai tepung munyi wong numbuk nerajang. Ada bera bigi ai asi mansa ngeli dabung jarang. Nya alai enda lama udah nya tadi nyu abis mega ai tuak nya dirup iya. Iya perlu pansut keruai lalu entudi ka indai iya endo sebunsul randu emas seketau luli kapas. Benung seduai iya berandau dinga kenu tada negung penatai apai iya. Aji ke berani tau tenung Raja Sukar Maung. Tekala nya indai alu ngasuh Telajan tu belalai dalam padung. Takut ke iya nya dibunuh aka iya Aji nya tadi. Iya ke benama Aji tau tenung Raja Sukar Maung nya. Enda lama da nya tadi sepi tadem perinyut kaki tangga dia. Dinga te meletup nyua iya ngangau. Apo endo Lapa dek ngurung anak mayau dalam padung aku. Asuh nurun anu eh. Aku mai iya bebuti tupai ke begagai turun tunsang. Pia dek ko Raja Sukar Maung nya tadi. Ndai nadai orang ditu diaka nadai orang enggau aku tu. Aku enda lah salam ke dek aku endo. Sigi bisi orang dilalai ke nuan dia. Bula nyaing mih iya nya muting geraji bula tajam nyemilu tisi. Enti iya bangat enggai ngemansut kediri. Pia ku jaku ari nya ari tanah nya. Lalu bedau niki enta dek. Tak angkat meh Telajan pansut ari padung. Ada betangkin iya belading unding simbing penulang dajap tajam penyapan randang. Jengkau sangkuh japai terabai dia Telajan tadi ada nurun nek tanah. Datai iya di tengah laman tena chechamang kenu ku jamah remaung tadi. Tak da depan tap iya telajan. Dinga kenu tadi nyemunyi ke mantap tekang besi. Lalu pantap iya surung jari betumbuk surung titi bepantap bela enda ulih. Betumbuk bela enda telih. Lama seduai iya bepantap lalu enda tulih ke pangan. Pedis ati Telajan tu tadi. Nyepi diri dikereja apai iya Raja Sukai Remaung nya pekenya tadi. Adai ne tangkap kenu udi nya Raja Remaung kelalu ne pangka iya ngagai tekang Batu Galang. Lalu digasak ke iya bama amat penapat inat. Nama deh tudah Raja Remaung. Tak ngenjing enda terengkah da tanah kaki iya dibiau dipusin ke Telajan sebelah belah gerugu batu nya dia. Sampai ngagai tuchung bukit Batu Nyagu. Nyau ke puas seduai ke belaban nya tadi baru Telajan tu nyintak pedang tangga sebayan iya. Lalu dilempai ke iya enggau pedang nya peda ada nyenaun tebu meh tubuh Raja Remaung nya enda putus jamah iya. Nama parai meh tudah tuai alah bebuti laban Telajan lalu tekala nya menyadi indu iya ngayung pua kumbu kena ngebap bangkai aka iya nya tadi. Udah debap lalu ditempap Telajan. Ba punjung pala ba bubun aji iya. Nya baru iya ngeleda lalu bejaku kenu suka reja remaung nya tadi. Ndai lapa kita ngerak aku tinduk jenak ngenani ka aku tinduk mati. Pia deh ku iya aku agi ka bemimpi nyau degerak kita. Ooh ukai tinduk ditadai aka. Udah parai nuan aka nyengai lemai. Udah lesi menua nyengai hari. Enda nuan ingat ka nuan kalah uti laban anak tua Telajan nempap bukit tumpur anchur nyadi emperan. Tedung nyengkung mantuk melit iku bebelit dalam bulan. Pia ku menyadi iya nyen tadi. Endo sebunsul tali emas nya tadi. Nya beria da malik enggai telajan. Apo amat menya da endo. As tapai amat alah maku tu laban anak tua. Ni da anak ni di nuan asi pia ku iya. Angkat iya nya ari nya lalu diberap iya telajan lalu dibai iya niki ke rumah. Datai di rumah demi iya tikai perdani lalu debap enggau tikai emas. Dia iya nudok ke telajan. Nya baru seduai ada berandau tiga hari tiga malam seduai iya nadai ngetu berandau. Nyau hari ke empat nya baru Raja Remaung nya lalu magi semua pengaruh iya lalu meri telajan utai siti ke nyelai amat. Nyadi penama utai nya tadi tungkat penedat tali pengikat. Gamal utai nya tungkat mesai bulu landak betali ke ubung mansau ditanchang ba ujung iya. Nyadi utai nya tadi ulih iya belelang diberi bunsu ribut iya ke benama Endu Lulong Empung Kebiau Kumang Jentang Tali Kemarau. Utai nya iya tau mit iya tau besai iya mega tau pandak. Tau panjai nemu jaku tau dasuh kitai nya tadi rancang masung orang kini enti orang nya bangat kebal enda ulih bunuh ngena besi laban pejalai ti bangat agi jauh nya. Nya kebuah ku meri nuan utai tu ne. Engka orang bisi tajam nyemilu tisi bisi chendik layang laki. Pia ko Raja Suka Remaung nya bejaku enggau Telajan. Udah nya tadi udah iya nerima pengaruh nya ari apai iya, iya pan lalu meri terima kasih mega iya ngagai apai iya Raja Remaung nya tadi. Ok kitai ngetu ditu dulu au tang uhh sebedau aku nya nembu ke cherita tu ba ujung tusun kelima tu aku ka meri besai terima kasih ngagai kaban kitai jauh dih da tisi langit dian pendiau ditu kai bula bula iya ke benama. Kaban kitai tu tadi baling. Asal menua iya orang Lubok Antu. Tang iya tu tadi udah pindah lalu diau mendam di menua bukai. Di menua Australia iya bisi pendiau. Menua Vietnam iya bisi peliau bisi pendiau. Pengidup iya chukup lantang chukup senang. Nyadi kelimpah ari pendiau ke nyamai baka ngi iya tu tadi iya tu ngembuan uhh cherita lama lama penemu ke lama lama pengingat ke lama lama dibai ari menua asal iya da Lubok Antu. Aku udah betemu enggau iya nya kebuah aku nemu deh udah ditusi ke iya. Nyadi kebuah aku ke meri jaku terima kasih tu ngagai iya laban iya nya bisi ngirumka kitai au gambar utai ke disebut dalam uhh ensera kitai tu. Nyadi utai ke dikirum ke ngagai kitai tu nya ukai mega nya utai ke uri munyi ku orang ukai utai ke enda iya ke sigi iya tang utai nya tadi gambar iya. Tang enti kitai berati nyagam dalam ati kitai din. Engkai ka kurang lebih baka baka nya utai nya. Nyadi ka terubah iya tadi nya enda ka ku bisi madah ka telajan tu bisi mai tinchin ajih enda. Ka diberi ipar iya kunchi ari bini mabong. Nya alai bekeni ku gaya tinchin haji aneh. Hah jauh kitai tu ka ngempu ka meda iya. Tang bisi sebentuk tinchin ka dikirum ka kaban kitai uhh baling tu tadi manah tinchin nya. Gamal tinchin nya. Tinchin jamin menua mata jegara. Nah. Naka pemanah utai. Kada ne pekenya kini tinchin pengajih enggi telajan tu ke diberi ipar iya kunchi hari manah penapak tinchin nya tadi nemu enda. Berapa rega nya kini nadai ga kaban kitai tu madah ke rega nya. Utai temu iya din meh nya da menua tasik nemu nya da menua Australia kini tauka da menua bukai laban iya tu pemindah ketegal ka ngereja pengawa iya. Lalu siti agi nya gambar antu ko liek. Antu meh kan tu. Ditu pen baka gambar antu mega iya. Nyungu gamal buk birai bisai nyu birai birai nyi baka madar resam munyi ku jaku sapai suba. Pendiau naka jai tusu nyu kipai kipai lanjut enda nemu agi mata nyau lelintu tau merening nya. Antu ku liar nya taja nya gambar iya. Udah nya tadi gambar antu galau gerawan. Nyadi tu antu galau gerawan tu asai sepi aku laban di menua orang putih din bisi semengkah nemu nya jelu nemu nya mensia iya ke dikumbai orang big foot. Nyadi big foot tu tadi iya tu bebulu tinggi jauh tinggi ari kitai mensia asal tu. Orang ke bidik orang ke lansik bisi kala tepeda ke iya dalam kampung puang tu iya. Tang bisi ga orang bebendar ngiga iya enda temu iya. Baka baka kitai ke tetemu ke Telaga Kumang nya dah. Enti kitai nyengala ngiga ne anang ngiga Telaga Kumang ti. Tang enti kitai nya tak bejalai ngapa ti nadai nyadang. Nadai nyadang diri ka tetemu ku iya temu tayan iya. Kena pansa ti ba mua ti dia. Aaa baka nya antu ke digelar kaban kitai tu nya tadi antu galau gerawan. Kira ke baka nya meh iya. Iya ke bisi da pansa ba ensera Telajan tu dah. Iya ke depan tap Telajan. Iya meh mula nguji mantap Telajan nya tadi. Nya alai udah nya tadi. Enda ke telajan tu tadi bisi bemalam ba indai iya tadi bunsu landak ngalan dalam lubang batu. Nyuka munyi sama enggau berita uhh nama nya tadi da maung raja sukar maung nya tu tadi. Nya alai bunsu landak ngelan ne pen udah mega jadi ngapai keling munya lebuh keling ke belelang mansa menua nya. Terubah nya gambar landak ayan dia siga meh landak meh nya. Udah nya baru pansut indu siku peda ada ngepan pei ada jelik jelik gamal iya ngena ngepan semua. Tu gambar amat tu ukai. Tang ti nyema iya dikalih ke kitai ngagai cherita tu. Baka nya mega iya bunsu lanang ngelan nya tadi lalu iya bebali nyadi mensia. Ok nya utai ke manah endar ti kita bisi meda nya diayan ke. uhh Mister Baling tu tadi ba anu nya whatsapp kitai. Sebarang kita ke bisi ngembuan whatsapp nya tadi nya baru kita ulih meda utai nya. Lalu siti mega ne tadi pun kayu emperawan iya tinggi amat. Iya maya bumai kelia rindu amat nebang kayu emperawan tu nya dipilih nebang ka ke mesai ni. Laban iya nya lembut da kayu tu nyamai da pantap ti. Rindu mesti nebang laban kayu tu besai sampai kedua tiga pemerap pemesai iya tinggi penapat. Iya diatu nadai ne meda nya siti kebuah iya udah lus udah pupus. Bisi dia sekayu dua kini dalam kampung puang din laban ke nyudah ambi orang orang ke ngereja batang ne tadi nambah ke nya jamah ladang menua nyu puang nadai agi meh tudah kayu emperawan tu. Ok nya uhh naka randau aku enggau kita ngenang utai ke bisi dayung uhh siku ari peninga kitai ke jauh diau di menua Australia din jalai jauh pan iya nya tadi ulih iya ninga ke kitai ensera telajan tu ke ditusi ari RRPK tu. Ok terima kasih ngagai nuan Mister Baling ku nemu nuan sekali tu mega nuan bisi ninga jalai nama nama utai nyelai aku arap ke nuan semampai ngirum ke kami meh awak ke kami tu meda utai nya iya ke bisi uhh kaul enggau ensera tauka jerita ke dipansut ka ba RRPK tu. Au nya aja terima kasih lalu ensera telajan kitai tu pen ba tusun kelima tu diketu ka aku naka tu dulu. Mupuk aku bye bye.